Juliusz Słowacki, Książę Niezłomny, z Calderona de la Barca, tragedia w trzech częściach. Dzień pierwszy. Ogród nad morzem w Mauretanii. Niewolnicy pracują, wchodzi Zara, służebna królewny Fezu. Zaśpiewajcie, niewolnicy, moja pani śród łazienki w perłowej igra miednicy jak łabędzie bałamutne i prosi was o piosenki, ale tęskne, ale smutne. Czyliż naszych brzęk kajdanów, czyliż pieśni niewolników rozweselić mogą panów? Ona lubi śpiew słowików, kiedy się po laurach gubi i piosenki wasze lubi. Zaśpiewajcie, Feniks słucha. Nasza pierś boleścią głucha, ach, najgorsze przeznaczenie. I najgorsze to cierpienie śpiewać, kiedy serce boli. Śpiewać temu, co w niewoli. Trzeba na to być ptaszkami bez rozumu. Czyż wy sami nie śpiewacie bez rozkazu? Każda boleść chce wyrazu, kiedy w sercu jej za ciasno. I my tłumim boleść własną, gdy nas z kajdan pieśń unosi. Zaśpiewajcie, Feniks prosi. Czas jest panem tego świata, czas jest panem i mąk duszy. Czegóż srogi czas nie skruszy nad grobami, gdy przelata. Dosyć pieśni. Feniksana już umyta i ubrana, sama schodzi do ogrodu użyć porannego chłodu. Niech się każdy kwiatek lęka, że pięknością go zagasi, bo wychodzi jak jutrzenka. Wchodzi Feniksana, córka króla Fezu, i niewolnice jej Estrella, Rosa i Selina. Wstałaś piękna, wdzięk twój krasi cały ogród, oko pali. Niech się jutrzenka nie chwali, że ten ogród nie ciemnieje, bo nie ona światło leje, bo ogród ten pośród gmachów nie od drzew nabrał zapachów, nie od róż nabrał rubinów, białości nie od jaśminów, lecz od ciebie. Daj zwierciadło. Nie dziw, piękna, żeś ciekawa tej płci, na którą nie padło żadnej plamki. Głosi sława, że ja piękna, że ja miła. Gdyby to i prawda była, cóż mi po tym, kiedy źle mi. Niewesoło na tej ziemi. Cóż ci jest? Co jest? Selino, ach, gdybym ja sama zgadła, gdyby mi to od zwierciadła powiedziano. Ach, dziewczyno, wnet bym sama boleść własną nakarmiła do przesytu i widziała w sercu jasno. Ale teraz, w mgle przedświtu, czuję tylko, że mnie kruszy jakiś smutek i tęsknota. I że to jest męka duszy i zgryzota, gdy w uczuciach się tych miota, których czuciem czuć nie może. Jeśli cię, pani, nie bawią tego ogrody w barw ubiorze, gdzie wiośnie posągi stawią róże w poplątanych czołach, na jaśminowych kościołach, obróć twe oczy na morze, kędy dla twojej tęsknoty płynie wóz ze słońca złoty. Gdy taki zachód zobaczy, tam na morza ognistym łonie ten cały ogród w rozpaczy i melancholiach utonie i zawoła, idąc w cień, ach, jakże krótki był dzień. Ani się tym rozweselę, ani tym żądań ukorzę, że swoje smutki podzielę pomiędzy ziemią i morze, że pójdę z myślami w tan i sprzęgę te oba światy, z pianami równając kwiaty, kwiaty równając do pian. Bo ogród, kiedy zazdrośny spojrzy na fale szalone, chciałby tak płynąć jak one. I zaraz zefir miłośny dwa razy miłośniej dysze i szaleniej rozkochany z gałęzi, które kołysze, czyni kwiatów oceany. A morze, gdy się zasmuci, spojrzawszy na te ogrody, wnet ucisza szklanne wody, z fal wysokich pianę zrzuci i drugim prawom poddane równe zdobywa uroki, z szmaragdów mając zatoki, z błękitów piersi ulane. I tak tu kwiatowy łan i ogród pełen szkarłatów wydaje się morzem kwiatów, tam morze ogrodem pian. Ach, cóż to za smutek głęboki, ten smutek, co w sercu ma łoże, że nie dba na kwiatów uroki, na niebo, na ziemię i morze. Wielki smutek twój, ach, i głęboki. Wchodzi król Fezu, ojciec Feniksany, z miniaturą w ręku. Jeśli moja Feniksano na piękność i smutek chora, chcesz być zdrowszą dziś niż wczoraj i zdrowszą niż byłaś rano. Oto jest portret infanta Maurytanów, Tarudanta, który cię uleczy pewnie na długo. Cóż to tak blada? Infant u nóg twoich składa koronę jako królewnie. A ten portret, choć nie gada za niego, u nas zagości. Każda niema ambasada ambasadą jest miłości. Za infantem najgoręcej wstawiam się, bowiem mieć będę zięcia i 10 tysięcy przyprowadzonych łuczników, z którymi Ceutę zdobędę. Płoń się, córko, tych płomyków miłośnych tobie pozwolę. Owszem, serce puść na wolę, niech kocha przyszłego pana. O Boże! Cóż tak zmięszana? Wyrokiem śmierci. Cóż przecie, trwogi te łatwo ukoim. Jestem twe posłuszne dziecię, ty ojcem, ty królem moim. Cóż mu powiem? Ach, kochanku, Muleju, straciłeś żonę. O nieszczęśliwy poranku, o chwile nie w czas stracone. Ojcze, pokora mnie łamie aż tu, aż do twych obuwi. Dusza, co to myśli, kłamie. Kłamie głos, który to mówi. Weź portret. Ojciec przymusza, ręce go biorą, nie dusza. Wchodzi Selim, dozorca niewolników. Mulej, twój wódz, królu panie, prosi cię o posłuchanie, z fezańskiego morza wraca. Niech wejdzie. Wchodzi Mulej, wódz galer fezańskich. Gdzie zorza ozłaca tak wysokie pańskie progi, gdzie człowieka czeka z drogi taka zorza, córka słońca, któż czoła nie rozpogodzi, nie uczyni z siebie gońca, za którym pomyślność chodzi. Pozwól mi twej ręki, pani, niechaj dar taki otrzymam, jak najwierniejsi poddani. Pełni serca i przymiotów, bo dla usług twych miecza się imam i dla usług twych zginąć jam gotów. Cóż mu powiem? O chwilo boleści. Cóż mu powiem? Ach, umrę z rozpaczy. O, Muleju, czy dobre są wieści? Czy są dobre, sam król to zobaczy i osądzi. Podług mnie będą dobre. Cóż tam przecie? Lecz serce miej chrobre i na wszystko, o panie, odważne, bo czas ważny i wieści są ważne. Gadaj wszystko, co wiesz, gadaj śmiało. Kto ma duszę na wszystko wytrwałą, złe i dobre, z równą twarzą powita. Siadaj, córko. Czyż mu wszystko obwieszczę? Niech twarz złego nie będzie mi skryta. Trudno mówić, milczeć trudniej mi jeszcze. Jakoś mi panie polecił. Wziąwszy tylko 2 galery, wypłynąłem z tego portu zwiedzić brzegi barbaryjskie. A jakoś chciał, bym podstąpił aż pod miasto przesławne, przed wiekami zbudowane, u herkulesowych słupów Ceutą u ludzi nazwane, które słowo u Hebreów i u Arabów znaczyło piękność. Jakoż miasto owe i dzisiaj w piękność rozkwita, a na hańbę naszej wierze i na wstyd Mahometanom na murach dziś portugalskie sztandary nosi i krzyże. I przeciwko flotom naszym obrócone trzyma spirze i wieczny opór stanowi. I wieczną skałę zakłada twych zwycięstw wielkiemu Nilowi. A z Hiszpanią aż przez morze gada. Pod to miasto podpłynąłem, abym obaczył rynsztunek i wierny ci zdał rachunek. Ile wiesz, z krzyżowym czołem grozi ci marnymi trwogi, ile w nim stoi załogi, abym wypatrzył, jakimi siłami weźmiesz je, panie. Czy od morza, czy od ziemi, czy przez głód, czy szturmowanie. I wiem, że niebo ci chowa to zwycięstwo i tę chwałę. Abyś to miasto wspaniałe przywrócił do swej korony, ale dzisiaj trwoga nowa, inna troska, z innej strony czeka cię, panie, i siły na Ceutę przygotowane będą Tangieru broniły. A to wiem, bo fale sklane depcąc jednego poranku o tej godzinie, gdy zorza wyziera z nad szafir morza, a na chmur ognistych wianku słońce sferą zwiesza włosy, po różach i po jaśminach śnieg i ogień udając i kłosy sypiące się na fale. W bursztynach owej zorzy gościńcem odmętów szła girlanda szarała okrętów. Niby stado tak nikłe, że zrazu oczy moje powiedzieć nie śmiały, czy okręta to były, czy skały. Bo jak na płótnach obrazu malarz, udawca natury, jedną kreską czyni góry albo miasta, wielkie grody, tak i na błękitach wody, gdy cień ze światłem pomiesza, niebiosa do wód się nachylą. Myśl różne straszydła wskrzesza i błąka i oczy się mylą. Otóż zrazu, myśl ciekawa, obaczyła tylko tłum i parę i mgłę i szum. Tak blisko przy nawie nawa i tak z daleka płynęły. Potem, gdy niebios dotknęły najwyższymi żaglów pióry, pomyśleliśmy, że chmury, chmury wielkie, czarne, chyże, co po niebie lotem gonią i deszcze poczną w szafirze, a tu kryształy uronią. I tak długośmy mniemali, bo zdawała się tak wielka gromada ludzi, że z fali mórz nie zostanie kropelka, kiedy ją w hełmy rozbiorą. Potem statki z piany runem jak potwora za potworą, kiedy idą za Neptunem i spod skał ciągle wychodzą nowe i nowe straszydła. Nagle, gdy podniosły skrzydła całe w słonecznych opalach i otrząsły je na falach, myśleliśmy, że fale je rodzą. Wtem bliżej ujrzały wzroki wyraźniej już nie obłoki, już nie skrzydła, nie trytony, ale jakieś babiliony idąc po złotej ziemi z chorągwiami ognistymi. Wtenczas spostrzegły i żebra okrętów, tłukące je wały, pod nimi jak góry ze srebra, pod nimi z kryształu jak skały. Wtenczas poznawszy, że flota tak wielka i tak przemożna, kazała rycerskie cnota w niebezpieczeństwach ostrożna. Bo i to w rycerzu waży, gdy się dobrze ma na straży. Kazała mi, mówię panie, jako świadom mszemu morza skryć się w tajemne przystanie. Między dwa skalne wydroża, gdziem bezpiecznie mógł stać z galerami. Otóż ta flota przed nami przepłynęła, nie spostrzegła. A ja, chcąc wiedzieć, gdzie biegła, komu niosła miecz zagłady, wypłynąłem za nią w ślady i tu, Bogu memu chwała, spotkałem jeden z armady okręt. Wiadomo, że cała flota na morzu odkryta była srogą burzą bita. Otóż jedna smętna nawa, co większej doznała szkody, potrzaskana i dziurawa, chwiejąca się, pełna wody, nie mogąca jej wyzionąć, za każdym nowym bałwanem, już, zdająca się tonąć, stała na morzu. O panie, chociaż ja jestem Maurytanem, sądzę, że politowanie w takim nieszczęściu i stanie od Maurytan się należy. Przybiegłem jak sokół bieży i stanąłem jej przy boku, a ci rozbici, ach, jaka chęć życia w ludziach, gdy nagle ujrzeli mnie jako ptaka ze skrzydłami, ze skrą w oku, mimo bojaźń. Sznury, żagle przemieniali na drabiny i szli w klatkę jak ptaszyny i sami łańcuchy brali, a drudzy im urągali. Widząc schronionych bezpiecznie i drabiny, tnąc toporem, krzyczeli, że umrzeć z honorem i wolnym jest to żyć wiecznie. I w morze rzucali ciała. Portugalska próżna chwała. Od jednego więc z tych wziętych wiem, że owe pawiliony wypłynęły aż z Lizbony i po falach idą wzdętych tu na Tangier, klnąc się Bogiem i rycerstwem, że dej stary tu nad wieżyc swoich rogiem ujrzy te same sztandary, co są w Ceucie. Los batali to pokaże, że się mylą. Podług nich król Portugalii, przed którym światy się chylą, którego zwycięska sława sztandary swoje zatyka, aż tam, gdzie ziemi nie stawa, gdzie rzymski orzeł lot traci. Wysłał obu swoich braci, Fernandesa i Henryka, aby tu ich wiek ciekawy ujrzał obu w słońcach sławy i za wielkie nasze klęski przyklasnął. Jako wiek klaszcze. Fernand to mistrz awiceński, Henryk to mistrz Chrystusowy. Oba noszą białe płaszcze, rządzą wielkie dwa zakony. Jeden krzyż ma purpurowy, drugi wielki krzyż zielony. Oba wiodą różnej broni do 14 aż tysięcy, a niepłatnych jeszcze więcej. Co idą jak na popisy, a do 1000 aż koni poprzebieranych w tygrysy na jednorożce przekutych. Taka fantazja jest u tych Hiszpanów. Te więc szeregi depcą morze nasze brzegi albo już u lądu stoją. Spieszmy, o panie, z obroną. Weź miecz i okryj się zbroją. Weź tę chorągiew zieloną podobną do gromów obłoka, chorągiew naszego proroka. Niech ze mną straż idzie przednia i niech się sprawdzi na ziemi morabitów przepowiednia, że tu, w tych piaskach, w tej ziemi, co nas nosi na swym łonie, jest grób portugalskiej koronie. I niech widzą nasze oczy, jak ta ćma czarnego sokoła przefarbuje nasze zioła. I morze krwią na czerwień przebroczy. Muleju, dość. Nie mów dalej, bo mi żyły krwią wybryzną. Bo dla serca, co się pali, każde słowo jest trucizną. Pomyślę, aby te franty ci dumni zostali w Afryce. Pomyślę, by tu ciemnice i grób znaleźli infanty. Muleju, weź nieco konnych, ruszaj zaraz na mórz brzegi. I broń, aby te szeregi brzegów naszych nieobronnych nie wzięli bez krwi. Krew ci powie, jak uczynić w tym razie należy. I uczynisz, jak czynili ojcowie. Ja tymczasem zgromadzę rycerzy, a pośpiechu i sił nie poskąpię. I po tobie krok w krok tam nastąpię. I pokażę, że dzień jeden zakończy krwawe nasze wiekowe turnieje, że mi Ceutę do korony przyłączy, a tu Tangier krwią hiszpańską obleje. O Feniksano, bliski czy daleki, tak skarg już moje nauczyłem wargi, że zawsze one gotowe do skargi. I śmierdzie chyba zagłuszy na wieki. A choć nie umiesz zazdrości ocenić, choć mnie obwiniasz, że uchybiam tobie, na próżno chciałbym wyrazy odmienić, bo zazdrość o słów nie myśli o zdobie. Cóż to za portret? O, dziewczyno sroga, cóż to za portret ręka twoja pieści? Któż to jest? Powiedz, kto to jest, na Boga. Ach, nie odpowiadaj. Dosyć już boleści. Dość, że go twoja biała ręka trzyma, że nim jak różą zerwaną kołyszę. Dosyć dla mnie, że widzę oczyma. Niechaj przynajmniej z twoich ust nie usłyszę. Pozwoliłam ci, abyś mnie miłował. Nie pozwoliłam, abyś mnie obrażał. Jam już wyrazów prędkich pożałował, bom w żalu mówił i na styl nie zważał. Ja wiem, że mówić potrzeba inaczej. Ale któż myśli o słowach w rozpaczy? Milczeć? Ach, miłość potrafi ogłuchnąć. Milczeć. Lecz zazdrość ta musi wybuchnąć. Musi wybuchnąć. Chociaż mi się zdaje, żeś nie zasłużył, bym się tłumaczyła. Ponieważ różnych wymówek mam siła, a znam ich wiele, najlepszą ci daję. Więc masz wymówkę? Mam. O, Bogu dzięki. Ten portret z ojca mojego mam ręki, a przysłał mi go... Kto? Feski królewic. W jakim zamiarze? Bo mój ojciec stary, który się nie zna nic na sercu dziewic... Co? Pretenduje oraz ma zamiary te dwa królestwa, Fezu i Tangieru... Dość! Ta wymówka jest podobna zeru. Taką wymówkę dajesz? O nie, dzięki. Nie, dzięki tobie... Czy masz lepszą, inną? Ale ten portret ja mam z ojca ręki i sądzę, że jest zupełnie niewinną. Winnaś, bo trzeba było, choćby ci ojciec zagrażał mogiłą, portret odrzucić. Jakąż dać przyczynę? Nie wiem co, skłamać. Z kłamstwa ja nie słynę. Cóż miałam czynić? Co? Umrzeć w potrzebie. Ja bym to łatwo uczynił dla ciebie. Przymus był wielki. Ach, serca zmienienie. Przymus i siła. Któż się podda sile? Cóż więc być mogło? Moje oddalenie. Ach, oddalenie podobne mogile, które mnie w grobie ciemnym położyło, a teraz jeszcze drugi raz odjadę. A ty mnie drugą nakryjesz mogiłą. Otóż, Muleju, dam ci jedną radę. Abyś tu zaczął skarżyć się w Tangierze i aż do Fezu ciągnął to stękanie. Zaprawdę boleść moją tak rozszerzę, że aż do Fezu za tobą dostanie. A teraz bądź zdrów. Jedź, bo już nie rano. Przymus ci każe opuścić te mury. I odsyłasz mnie? Feniksano? I nie oddasz mi tej miniatury? Ach, jak smutna to chwila. Ach, smutna. Miniatura ta na mnie spoziera. Więc ci z ręku ją wyrwę, okrutna. To, co serce mi z piersi wydziera.